Tsüngremer mapa tenüng yua temaka, tetidang akümtsüba aliba Council Chairman na ner Imsadar Tarulung, Laishir President na ner Küzü Longjang Laishir Tarulung, Tenlaklar, Tenlaker Tarulung, koyana ibi yadang nüngdak oni, ibi Tsüngrem atema, alima atema, yadang tongtibang o ta angashidaka, oya iba mapang yongraka süchitogo. Menangtiba ni na tenlaker tai, oya rago temang dang o yadang pelar oni ta menangben ibaji lemsateper. Apamtsüka aküm tera tsüngdago, Ao lima bening temesüba taongu iba lir. Ibai mesajidi ta tengachepako. Temesüba chiyungtsü mamshitsü ajungshiba anogo ajar. Ibi kolang ana mangachetba na, mangajemba na, sar yonger amshir ta jaba na. O, ibi marula kodi ta. Iba medemi tenibala, maru kodi, akoksa kodi ta, temeshi mao ta. Sarasademden, iba tajungshi yu tayong nakba. Iba sentong, tsü atemaka, ongtang na, sentong tarudang nur kazü, isa likiogo. Ter tani, yadang, Tsüngremer temoa mapang taruago. Yimti kolir nungdang meja, temoa, Laishir, tesem balala kodi, rali ta, tsüka. Asen lima atemaka khuret anu. Ter alima olir atemaka sarasademner mapang tarutiba isali enera ogo. Ni Tsüngrem na kiba mapang tarutiba ni ta bilemba. Toko mening telaker, koba tesemsa ko isana sarasadema warola. Ajungma joko isana. Temulungjang tarutiba beni Tsüngrem dang o isa sarasadem yula joko. Ter iba itsüka. Teken kiyong. Tianglur Kibuba Tsüngrem, maneni ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Nai meimba ne chirtem iba lima nung jangratema, pelateba ani süngzüka alitsü asoshi nai yanglua toktsü. Saka tanü iba alima nung meimchir shisatsü nai agütsüba ajanga renemba, temesüba chiyungtsü ajanga, temeimba adianutem aika iba alima nungi samatsüogo. Aser item anema yamajung, aser iba ya ajanga timtemdaktsür, tekangshi kibong dangi, lokti dangi, arogo dangi teraksa bener arutsür ta asüba tangatetba nung, ne chirtem nem shisatsü tangatetba iba tangba. Aser iba nung atener dang masü, pei kidang mena nirtema, iba ya ajanga taküm nung temelenshi aser tangatetba ka arua agi, ne tsüngdang sarasadema pei taküm aser kibong arogo lokti asoshi alitsü, taochi aser tangatetba agüjang. Kang nungi tenüker iba sentong, kobi ka agiaodir item ajak nung na teyari, aser na iba tenüng ka sarasademer oba, na mulungsang. Amen. Elisha parnok dang ashi, Baal ainker ka ta tejendaktsü sodang aser parnoki parnok apu as Tamoka bener aotsü asoshi asenok nem iba maongka agütsüogo, aser tongtibangsa yimten yimsüsürtem council chairman dang telephone ajanga dang asüonga, na ya shilem kabusa agiangma ta asüngdang, pa ya ano taliter ajemba nung mulung sodang agizükba den külemi ano metemertem yimsüsür ajunga tatartem shinok lir nenoki ajunga item nung arua agi shilem agiba asoshi kanga dang pelar. Tang jembi aruba ama, asenok iba temenen nungi aika jembo mali. Aser asenok ajaki item temenen nungi adoktsü asoshi merangba purtem aika dang asenok nunga lir. Kibubai tanü nai sarasademba angashiogo. Nai tanü iba ya taya ta asüba tangatetba ne mulungjang ya aruba Kibubai metetogo. Temesüba bener marutsü Kibubai ano nokdang ni ta shia. Aser tenüngsanga külemi dang sarasadema asenoki iba mapang ya temangdi. Tenüngsang agüja sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, tera tenüngsang tashi tela agütsü.